Witōm piyknie, roztōmili. Dzisiej wōm wyrzōndzym ô tym, że my sōm Słowianie, a jŏ to kupa razy prawiym, a prawiłech, a bydym prawiōł, że musimy pamiyntać ô tyj naszyj spuściźnie, ô tyj tradycyji słowiańskij. Jŏ wiym, że my już sōm tacy kapkã pomieszani, bo tacy Słowianie, ôni, tacy prŏwdziwi, ôni byli ô to, jŏ niy wiym, z 1000, 2000 rokōw tymu. My sie wymieszali kapkã z Niymcami, kapkã z Rakuszanami, kapkã my sie wymieszali z Czechami, no, choć Czesi to tyż sōm Słowianie, ale i z Madziarami, i z inkszymi nacjami. Tōż tyj słowiańskij krwi mōmy kapkã miyni jako nasi praôjcowie 1000 rokōw tymu, ale jŏ se myślã, że furt mōmy te tradycje, co ich ôdprawiōmy baj na godni świynta, abo na Wielkanoc, abo baj na świyntego Jōna, to wszysko je połōnczōne, to wszysko je ta religijŏ katolickŏ połōnczōnŏ z tymi starucnymi tradycjami słowiańskimi, co Kościōł niy poradziōł ludziōm z głowy wyciepać. Roztōmili, jŏ se myślã, że za mało sie dziecka uczy w ksiōnżkach, uczy sie ô Grekach, uczy sie ô Sumerach, ô Egipcjanach, a za mało sie uczy ô Słowianach. Iny ô Biskupinie, że tam bōł kańsik jaksi grodzisko, ale za mało sie te dziecka ô tych naszych praôjcach słowiańskich uczy. I jŏ sōm wiym ô tym, że dziepro teroz żech sie tak bardzij zainteresowoł Słowianami, a byłoby dobre, coby my ô nich wiyncyj poczytali, bo my ze Słowian sōm. Tōż jak sie pytōmy, roztōmili, skiel my sōm, baj my, co bywōmy na cieszyńskij ziymi, to przeca na isto my sōm ze Słowian. A choć przez naszōm ziymiã, przez stowki rokōw przelazowali roztōmańci wojŏcy, handlyrze, lebo ludzie, kerzy sami niy wiedzieli, skiel sōm, to teroz możymy rzyc, że w kożdym jednym z nas siedzi Słowianin. W jednym wiyncyj, w drugim miyni. Jak odewrymy gymba, a rzōndzymy, to słychać starucne słowa, kere hańdowni w cołkij słowiańskij Polsce pisali aj wielcy poeci, baj Rej a Kochanowski. Kej ôblykōmy paradne ôblyczki na jakeś świynto, to w nich kupa wiecy mŏ swoje słowiańske korzynie. Kej świyntujymy godni świynta, Wielkanoc abo baj świyntego Jōna, to przeca kejsi te świynta były słowiańske, nim jeszcze tukej prziszli ci, co krziżym, a i mieczym nas nawracali. A jak sie podziwocie, to zwyczaje na Wilije, na Śmiergust abo na świynto umrzikōw sōm furt pogańske. Strōmek, siano pod ôbrusym, polyni świyczek na grobie, lebo loci dziołuch wodōm. Mŏ fest słowiańske korzynie. Tōż dobre, ale jak rzykōmy do Pōnbōczka, to sie mōmy naszych słowiańskich praôjcōw wyżyc na ni, bo ôni tak jako my rzykali do swojich bogōw. Baj mieli Radogosta, Peruna abo Swarożyca, Daćboga. Mieli aj Światowida, kery bez mala cały świat widzioł. Terazy to je ganc podobne, bo kożdŏ wiara mŏ swojigo boga, a kożdŏ prawi, że mŏ recht. Słowianie mieli bogōw, kerzy ôpatrowali cały świat, ale kożdy mioł cosik na starości. Jedyn mioł na starości lasy, inkszy grōnty, a jeszcze inkszy pierōny z nieba. Chrześcijaniŏ majōm dekalog, a Słowianie tyż mieli dekalog. I tyn dekalog bōł takowny. Swojich praôjcōw czcij, grōnty fotrōw chrōń, matkã przirodã miłuj, wiarã swojij familiji dzierż, fotrōm pōmogej, starych miej w zocy, młodych rychtuj na cestã, ôd mōndrych sie furt ucz, w ciynżkij pilobie sie niy lyń, swōj rōd przedłużyj. Jak to zapamiyntŏcie, roztōmili, to na isto bydōm z was Słowianie. A jak sie podziwocie do zdrzadła, to uwidzicie kogosik, gdo kejsi hańdowni tukej na naszyj cieszyńskij, słowiańskij ziymi bywoł, ciynżko robiōł, kōmusikej przoł, groł, śpiywoł, żył a umiyroł. Idźcie wiyncyj do przirody. Legnijcie se na miedzy, ôprzyjcie sie ô strōm, Posłuchejcie, jako szuszko las. Możno usłyszycie jakōmś historyjõ naszych praôjcōw. Idzie być Słowianinym, a rzykać do Pōnbōczka. Ty dwie wieca sie ze sobōm niy bijōm. A jak gdosik chce porzykać do jakigosik słowiańskigo boga, to już je jego wiec. Kożdy se wierzi, jako chce. Tōż, roztōmili, slawa.